chúng lực của tí họ bạc khiêm khăn bạc khiêm khăn vì này thá bánh hát sọc phiệt chân chúng ta chạy cực rộng cầm hân rồi hát ấy bánh dương khăn khăn nâng cứ kê thua ở dương khăn kê kê chân ở dương khăn hay dương xâm rạch chất tới tam kê khăn tam kê để kê thua ở dương khăn chân dương ai mà nút có tay nơi khéo khua dương một cực rộng khua dương khăn. รัฐา leadership ศึกษาสราชริวนั่งบังการพิบจีเนตดักนอม บัดไปซาขยมชีเนตสราชริวมารู้บัดสับไงให้ก่อนคัดคำทุกการสราชริวมาจุดนู้นให้ขยมอันรบคืนท้าในปีปีแต่ขยมจูรธรรมีนสระสำคัญสิ่งแบบมาใจใจจูนมอมโอนตัวเกษตรกรจุนตะก้อในทีเป็นนี้คือเพียบชีมนุษย์ให้นั่งเพียบชีเนี่ยนักหนอจังการได้เข้มใจเล่นนี้เข้มใจเช่นเช่นไหมตีมุ้ยเข้มจังเยอะมากชูนในจังเนี่ยดังแต่ฟอนเตอร์นั้นเพียบชีมนุษย์ให้ตีปีเข้มจังจังเนี่ยชูนอันเป็นเพียบชีเนี่ยนักหนอให้นั่งตีไหมเข้มจังจังเนี่ยชูนท้าตาเพียบชีมนุษย์ให้นั่งเพียบชีเนี่ยนักหนอนั้นเป็นมีเนี่ยตุ่มนองเพียงอย่างไหมถ้ายืนถือกาวีบอกอดวีวิอย่างไหมมันนี่คือชีชุมนุษย์เข้มจังหายชูนជាមនុស្សយើងដែលកើតមកហ្នឹងយើងហៅមនុស្សបើមនុស្សដែលកើតចេញពីផ្ទៃម្ដាយមកយើងហៅមនុស្សប៉ុន្តែជាទូទៅយើងរកឃើញថាភាគច្រើនមនុស្សដែលកើតមកពេលខ្លះបាត់បង់ភាពជាមនុស្សបាទកន្លែងនេះគឺជាចំណុចសំខាន់អញ្ចឹងមនុស្សដែលកើតចេញពីផ្ទៃម្ដាយមកមនុស្សយល់ទាំងអស់គ្នារស់រៀនមានជីវិតហើយត្រូវតែមានថ្ងៃទីបញ្ចប់ត្រូវតែបញ្ចប់គ្មានអ្នកណាដែលអាចអត់បញ្ចប់បានទេពាក្យថាបញ្ចប់ហ្នឹងគឺជីវិតហ្នឹងហើយភាគច្រើនខ្មែរយើងយកមកនិយាយថាអីកើតចាស់ឈឺស្លាប់បើជាវិលវត្តសង្សារមួយដែលមនុស្សគ្រប់រូបជាបន្តក៏ប៉ុន្តែអ្វីអ្វីដែលមនុស្សគេឲ្យនិយមន័យហ្នឹងមនុស្សហ្នឹងគឺជាសភាវៈរស់មួយដែលខ្ពស់ជាងគេបាទដែលមានប្រាជ្ញាហ្នឹងខ្ពស់ជាងគេតែខុសគេអញ្ចឹងមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងមានស្អីជាអាវុធបើមានក្បាលរបស់យើងហ្នឹងខួរក្បាលរបស់យើងជាអាវុធប៉ុន្តែពេលខ្លះដោយសារតែយើងអត់ស្គាល់ភាពជាមនុស្សវាធ្វើឲ្យយើងធ្វើដំណើរជីវិតរបស់ខ្លួនយើងខុសខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ធម្មជាតិបានផ្ដល់មកឲ្យយើងមានជីវិតបើន័យថាមានខួរក្បាលហ្នឹងជាអាវុធប៉ុន្តែអាវុធហ្នឹងខុសខុសគ្នាអាវុធហ្នឹងខ្លះយើងអាចយកទៅធ្វើជាលំពេងអាវុធហ្នឹងខ្លះយើងអាចយកទៅធ្វើជាកំបិតអាវុធហ្នឹងខ្លះយើងយកទៅធ្វើជាកំភ្លើងមិនដូចគ្នាទេប៉ុន្តែដោយសារតែការបាត់បង់នៅភាពជាមនុស្សយើងប្រើវាខុសហើយដោយសារការបាត់បង់នៅភាពជាអ្នកដឹកនាំយើងប្រើវាខុសអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយថាមនុស្សដូចគ្នាកើតចាស់ឈឺស្លាប់ដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែមានពេលវេលាដូចគ្នាតែពេលវេលាប្រើប្រាស់វាឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខុសគ្នាណាស់កន្លែងនេះខ្ញុំចង់ទាញអារម្មណ៍នេះអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដូរផ្នែកគំនិតមួយបើសិនជាយើងប្រើពាក្យកើតចាស់ឈឺស្លាប់មានន័យថាអានឹងជាធម្មជាតិទេបាទធម្មជាតិទេមនុស្សអត់រស់នៅទៅតាមធម្មជាតិទេមនុស្សរស់នៅដោយឆ្នៃធម្មជាតិបាទឆ្នៃយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងមកខ្ញុំប្រើពាក្យថាមនុស្សយើងកើតមកត្រូវតែចេះចេះហើយត្រូវតែចេះឲ្យជោគជ័យជោគជ័យហើយចែករំលែកមុននឹងយើងស្លាប់ទៅវិញអញ្ចឹងមកខ្ញុំប្រើពាក្យមួយថាខ្ញុំផ្ទាល់នេះខ្ញុំរៀនពីមនុស្សចាស់ចំនួនមុនខ្ញុំត្រូវតែរៀនពីគាត់ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនធ្វើដូចគាត់ទេខ្ញុំរៀនពីគាត់ហើយខ្ញុំឆ្នៃដើម្បីបង្កើតនូវភាពអស្ចារ្យមួយជូនក្មេងចំនួនក្រោយហើយក្មេងចំនួនក្រោយត្រូវតែរៀនពីខ្ញុំតែកុំធ្វើដូចខ្ញុំត្រូវតែឆ្នៃហើយធ្វើអ្វីមួយឲ្យអស្ចារ្យជាងខ្ញុំនឹងបានគេហៅថាការវិវត្តរបស់មនុស្សនឹងដែលគេហៅថាភាពជាមនុស្សចឹងខ្ញុំសរុបមកមួយទៀតខ្ញុំថាភាពជាមនុស្សនេះមានដើម្បីឲ្យបងប្អូនសួរស្ដាប់មានចរ3ចរ1ចរចេះចរ2ចរចិត្តហើយនឹងចរ3ចរចង់ចំណងបើមនុស្សអស់ចាមកតែខ្ញុំថាចរចេះហ្នឹងភាពជាមនុស្សហ្នឹងគឺកើតមកចេះប្រស័យតទៅចេះឲ្យយើងរៀនចេះឲ្យយើងគិតហើយចេះឲ្យយើងឆ្នៃហើយចេះឲ្យយើងបង្កើតថ្មីចេះបងមនុស្សនឹងមកបាទអញ
thời tỷ pí miền chất nó khiêm trọng vậy chất ấy mình lúc đại ca máu nó cứ miền chất sờ lạnh chất mì tạ bạn để cô đại ca máu nó sờ lạnh ở bụng mà đái sờ lạnh cô đấy miền chất sờ lạnh miền chất mì tạ miền chất ắt chia say miền chất chui miền chất tận óc chất đây trong những cái chất lõ chất chạy cùng lệ cứ miền chất nó khiêm chìm luôn thời đại trang môi tiết để mình lúc ca máu khiêm chìm luôn đại trang nó miền ấy cần mà bố cứ chọn sọc nó chọn miền dịch đấy sọc thấy thì bí chọn miền sọc ở phía thì bày chọn ở miền chậm lẽ đắng chọn ở miền sờ mặt ở phía chọn ở miền càng nhiệt phừ là ó xòm rống chọn ở thay chân nấu chọn ở miền kịch tử dứa chọn ở miền sân à đáy môn nâng bằng chọc thử vậy chọn chọn bày nâng đây mà nụ miền cát mà nụ nạc ở miền chọn bày nâng bạn ta dân xua tha tá trong bay nằng rất ta là o tầng o bạn ta trong bay nằng thơ mấy ở việt bản từ đó cô đại để dân chọn nằng bạn chân từ đó cô đại để dân chọn đó to để dân miền ấy miền hiệp trên đẹp đất nước một ắt hiệp trên đẹp đất nước vì ắt non dân từ đó cô đại bản thì rằng chân dân xua tha sống đúng xua tha ta hiệp trên đẹp đất nước chia vậy và phép chi nhận được nó cứ chịu mẹ của tế muối và để nuông dưỡng mẹ của tế mình đây là chúng ôn bằng hàng dưỡng thà bà chọn từ cô đây nữa này bà chọn ở trẻ chắc này hay bà chọn ở trong ban chắc này thử tại này anh đa tam lời nào chứng bằng phép chi nhận được nó nước bằng riêng dưỡng thấy khiêm trang rụm lệ một chiếc tham mình dưỡng dồn khó cái này thật khi ông mến chi nhận được nó thì bạn mến chỉ nhận đặc nòm thì khiêm trọng bạn miên phiệp chỉ nhận đặc nòm thì ấy chứ khiêm trọng vậy chỉ miệng chúng ta phiệp chỉ nhận đặc nòm thì chạy tranh chấp vì môi cứ chia cắt tập cách môi cứ chia chủng rơ và đấy phiệp chỉ nhận đặc nòm môi chia cắt tập cách môi chia chủng rơ trong lâu thì học luôn khiêm mà nén đã ở trong tay cả phiệp chỉ nhận đặc nòm rồi rồi phiệp rồi về chia cắt tập cách tại nhóm trời tại chạy phiệp chỉ nhận đặc nòm hai ấy vì phố đã bị đặc nôm khuôn khiêu mến tự đặc nôm kia đặc nôm khuôn khiêu ní cứ chưa cả tập kết để ớt khoác phiếp đặc nôm mình bàn đi và bản thân chúng đặc nôm khuôn khiêu đi đặc nôm khuôn khiêu ở lọ và ở lọ tí pí chưa cả tập kết mùi tiết sân bờ dương dục khu xa dương ca từ chiếc đầy rừng có bốn dương miên bảo bốn dương miên một nốt pi nè dương ai miên cốn dương miên một nốt bầy nè buồn nè trầm nè dương vi chiếc cả ta bắt cách để dương trời riến dương trời để score phép trên nè làm bầy đập nòm cru xa dương đập nòm cồn dương đó làm bầy ở từ rộng lại ra chắc chắn phát bị cru xa dương thử ai từ đập nòm xa ốm từ đập nòm xuống nông chia chùm rừng mình men chiếc cả ta bắt cách và khi ông chóng khi ông ai tự bán và khi ông mình chóng khi ông mình tự chứ mà cái phở bị thở mất thả phép chỉ nhận đặc nốt miền này thả cứ mình mến cả màu miền đi riêng vận tay vì chỉ chùm rơ tì vì chỉ chùm rơ tì bởi dương chóng dương chưa rơ dô vì tới tại bởi dương mình chóng cho dương mình chăm bạch vận tay cả đặc nốt khuôn đừng cầm cụ xa cứ trời tệ phương và cứ tới tại chết cả tập cái tới tại miền ạch hạ bỏ ạch miền nâng cứ dương đừng bỏ ra chạy hãy thêm trong lưu của thị hòa mùi chế thả trong bằng chọc này thiếp chìm mình nữa vì cao rõ hốt đó bắt tới mình mình nói trong bàn cô đau tại bì ấy thở bị mình nói pra bị chục chế mình nói pra bị sốc phẹt mình còn và chục chế sốc phẹt mình còn hãy bị thả chục chế nữa bị thả chục chế nữa thì bị chạy cho bác tôi ở lấy của thêm lưu của thị hòa mùi bị chục chế mình từ lùng từ lìa về specific nị sắp đẹp và lòng chóp quá thả chục chế ngày nay khi ông rộng lùi bằng trả ơn chuyện rõ đó khi ông ai thay chụp chạy bằng còn ta cô đau trông rồi bỏ một lúc mình đến chụp chạy cứ sụp phép mình và sụp phép mình cũng đi đây là một lúc trời cao bằng phật và chẳng biện sụp phép mình cứ khi ông dược một chùm miệng chú thì mình biện lên đường hạ sụp phép mông cùn mình sụp sụp nó cứ sụp này sạch đây sụp này mà nó trong ban sụp hay sụp khả năng mà bị sọc khả mới biết cứ sọc ở phía bên bạn hay đào mùng cối mình này thầm ấy rất chậm rãi mà đấy
riêng có ban là o ban ban từ mục ban chụp chay mục là o ca nghe có rốt ca nghe là o ban phứ miên tạ chùm đồ xong rồi đầm bây chân chồng chỉ vật lặng lặng được chứ nét nâng cái chỉ cô đạo chồng cậu còn đấy khi lượng thì họ một chuyện sân mà tao dương trời ca khiếp chỉ nhận đặt nó tay rồi chị mà rồi phía rồi được chồng kẹo mình chân thật trời ca rồi muối chỉ cả tạp cách muối chỉ chùm rồi vì bố khiếp đặt nó vì chỉ mẹ của cây muối đã đầm rong từ hướng ở đa từ lực lại trời vì phép dương ở thứ ấy trong lượng cho họ phép chỉ nhận đặt nó vì phép dương ở thứ ấy thà bậc cao mau chiêm mà lúc nét trời tại cầm nọ nực tại nét ở bàn chua nét trời tại miên ấy miên pan ca dứt xa nét trời tại miên bê sạc cảm đôi bóng phim gì mình chẳng thành nét thử thứ ấy mua chi vật rồi bỏ nét nắng đầm bay ao từ đó cô tại đường bạc nét trời tại miên pan ca nét trời tại miên cô nội dụ bài và nét cô nội dụ bài chụp bạc lót và chẳng ô thì họ sẽ tới côn nhiều bài, côn nhiều bài cứ cắt cả bằng cả bài dạng cả âm nói thật luôn. Chẳng ở lâu thì học khi nhom, bởi mình này anh chẳng ạ, trong tới bằng cả bài dạng cả luôn khi nhom này. Ao thưa mấy, ao chấm riêng sốt, ao chấm phơi cả nghĩa, đòi trò chạy trò chung, mày những vậy thật, bài dạng cả nó cứ trò chạy trò chung. Tại bằng ngày nắng khi nhom miên cù sá, trong tới phơi cù sá khi nhom nắng ao trò chạy trò chung, để nên bằng cả bài dạng cả chịu với chịu. Tại bà sân bằng ngày nào mùi ủ tì hóa khiêm khai tôi chỉ mê đọc nguồm giả cùng mùi khiêm thua ôi giả cùng nâng trò chạy. Ta nâng to nên chẳng. Bạn thấy thật là khiêm phải chạy biết tha bà khuôn khiêm nâng rùa xa khiêm vì chưa cả tập cách khiêm trời tại thử. Tại sao mẹp giả cả cùng rực lại nà mùi vì chưa chùm rực bà khiêm bà khiêm chẳng. Chẳng mang kinh dây thầm một lúc tập ốc ai khai tôi chỉ nhạc đọc nguồm á. Quân tay mình men mình đốt đèn ở sắp tay chỉ đẹp đặt ngọn đi, cái này đi phố ấy, đi phố đi muối ai quạt asphalt bị đặt ngọn đấy thiệt chỉ đẹp đặt ngọn, đi pí ai quạt chăng, quạt chăng, rồi chìm lực clay những dương và lon bò vò cả nhá nhẹ đây cho bò vò cả nhá mini thân nhẹ đấy, dương chặt tục thá sát trên cái, quân tay mình men mini thân sát được không sập mai đi, đi phố ấy, đi phố ai mini thân sát đo tay chiến luôn, tay tay quạt cho bò lon. Các chúng trong chuẩn bị chôn chẳng ấm nhẹ đặc nó đôi thế chẳng và đôi thế chẳng thì pí cá đặc nó việc chọn chỉ mùi nâng cao cực độ việc chọn thế này chẳng nhẹ đã che đặc nó cái ở đây xu than đã nâng che cực độ vì phụ ấy vì phụ đặc nó bán cứ việc làm chân tí tầm nặng ca ngày càng cực độ chẳng nhóm đi trong phở bị mấy thằng nhóm trong ban ấy sụp hẹn mình xem đẹp luôn nhóm xem đẹp cru sạc hiện nhầm lên cũng không tổ chọn bị sốc phẹt năng côn vào mắt bên này thá vì thua ở khiêm chết cực cực đất nguồn luôn khiêm được cực cực luôn khiêm dương ca mau dương trong sở bái dương trong ấy dương trong sở bái dương trong rì rế dương trong sốc dương trong ấy dương trong ở đây nhầm biên sốc phẹt mình chứ mà dương trong chứ dương thử tại thứ ấy dương thử tại cực cực luôn dương khiêm lực của tí họ bà khiêm khăn bà khiêm khăn miền này thá bằng hà sọc phiệt chân chân thật chạy cực cực cầm hân rồi bằng hai đấy bằng dương khăn khăn nâng cứ kê thơ ở dương khăn kê kê chân ở dương khăn hay dương xâm ra chất tới tam kê khăn tam kê để kê thơ ở dương khăn chân dương ai mà nút có tay nơi khéo khuôn dương một cực cực khuôn dương mặt nâng cứ chỉ cầm hộp chân mà nẹ ná thơ ở trong khăn trong đăng liệt khiêm ắt khăng, đấy nghe trong thời khiêm khăng khiêm ắt khăng bị phụ ấy bị phụ khiêm khăng khiêm chư khiêm khăng khiêm chư khiêm miến sắc có phép phải chặt hai đây trong tự ao này thưa trong khăng ba về đây này anh đào thưa ở cái khăng á khiêm ẩn nấp này anh đời mình đời xa ấy đời xa tay này anh ắt chặt cục rồi này anh mình men chưa mình nuốt phép chưa mình nuốt phép phép chưa mình nuốt ắt đào thưa ở vậy để ao cái khăng đào thưa ở vậy ở cái lủng bát đào thưa ở vậy ở cái miền bằng há đào thưa ở vậy ở cái chuyện mình men thì phép trên phép trên mình nung nung phép trên đặc nón mình nung nung ao lọ khăn á đôi propot để dùng nón khen vậy đôi propot thế nhé cái chong chăn cái chong ấy lốp ắt khăn thì à cái dùng ắt khăn thì ắt khi ắt khăn tiếp đi cái chong nón khi nhom từ chulu cái chong bằng cao chum lu chum hướng ấy khi nhom từ chulu chum
hai anh chấm lồng ngôn đó bà con này, cụ thể họ, tôi không riêng chạy đằng chắc mà những thời riêng, à lấy bom ôn từ ác niệm mưa so chùm lu họ chờ, bếp bạc cọp đợi chờ, chờ nước sải kỳ, chờ nước chung nè, bên nước chung nè, ắt bị chà na ấy thì, chồng mồ, chờ nước mồ, mồ nước sải miên nè, thế này miên nè, ắt đang khóc đang thở thì đang tỉnh nè. Cho chừng lô nó say lô chùm lô cho mó chừng lô lô nó say lưng ngôn mà nước đại chư luôn nó lưng ngôn đã mà do bê từ chư luôn mới kế nó lưng ngôn đã phải cho sao sao sai kế đi bên chấp tầng kia lên mỏ à chừng hướng anh trong tới từ chư luôn chùm mới kế trong ăn chư luôn thì mà mình chư luôn đại khả thì phúc chốc đăng ngày nằng chốc đăng chùm luôn nó cứ say nằng đẹp na đại khả chùm luôn không nên nhẹ chùm này bất khi ông đăng ta hồ si ắt chấm đánh chấm tới thiệt chân cái này nơi là chấm tập tạm mình nút rồi chạy cục cổ và thì cục cổ thứ mất chặt ra bao nhiêu ấy bởi cái trong ở dương khăng dương ắt khăng à bởi cái trong chlu dương ắt chlu bởi cái trong khăng dương đẹp ta phụ mình nút chlu trong này trong chân nè dương ao cái chân nè bạn ao quạt chân nè quạt chân nè bạn ấy hay dương chành bạn ấy dương chanh như cái sọc hay nghe để chia dương á mà dần chia kê nhọt sọc thì kê nhọt sọc thì tôi bắt phiên bờ bắt tổng đi còn lại chanh không chủ hàm mà nuôi dương cao máu thêm trong bằng hai chú ha khiếp chị mà nuôi cứ trong bầy để trong là o bằng phật phần tay sùng đua bị chèm một bánh thá bậc khẩn để trong nâng hơi dương khoát khiếp chị nhẹ được nổ khoát ca cực cực mình này thật trong tiền bây giờ bao giờ ní à chụp nâng ốc sạch hãy chỉ vật mà nút bị không chẳng bị chụp nhất bị cao rõ rõ sạch không biết nổ nà mà nè chỉ hốt ẩm bí bánh hà đi mình á chế phẩm đi bánh hà sọc phiếp bánh hà cá nghĩa bánh hà riêng sốt bánh hà cru xa lạc nâng lạc con thấy bánh hà cứ chế ấy dùng cái bằng hiện dưỡng leadership hay là management bằng hiện dưỡng ta phanh hà cứ chỉ rút chết nơi chỉ vật. Person bỏ ớt phanh hà, mình nụ ớt miễn challenge. Và mình mới rút chết. Khi em lợi của tiêu họ, dưỡng tự chết, phép chỉ đẹp được nôn cả cực rốt, phép dưỡng thá, dưỡng ai mầm lãnh phanh hà nữa. Áo tư chỉ ấy, mất chung bài mùi là ô xa mẹ dưỡng. Khi em lợi của tiêu họ, COVID cầm công tài riêng cho bạn. Cầm bông tại phương ở miền Tây Hà là lớn bị phục lộ. Tại COVID cứ chia chồng nét đơn mùi. Pháp mà nút thằng ốc thả mạch thế này. Nếu dùng một lãnh như vậy, pháp mà nút thằng ốc thả. Nét mình ai ruột nữa không phục hành đầy nế. Tại mình nè anh bán. Nét mình ai khăn tại mình nè anh bán. Nét mình ai miên tại mình nè bán ai bán. Nét mình ai chết tại mình nè anh bán. Thì phục lộ bị trời ca ấy. Trời ca ruộng kia. Trời ca sẽ hạt ca kia. Trời ca chạy rùm lệ thì tớ bị phục lộ này tớ bị tìm đi tớ bị xạc công này tớ bị rùa xa này tớ bị khả nhóm này ai rùa nữ đau sẽ cái đấy sọc là chứ COVID phép dương cả và hay COVID đã bị kê rộp khơi nhờ bắt sang thầm mấy ấy thầm mấy chi chùm hiên mỗi bỏ chùm hiên tớ rộp khơi bắt sang đó tới tiết nơi thay ăn ạc và đời xa ở bên về liền ý khi ông xong chọn thầm một bản thầy kiểm chọn là trẻ chúng ông bí thà bí nâng cứ sầm khánh hơi về mình cũng đẹp trong đầu kia để khoát kia bắt bàn và xong ọc quân bắt ọc quân cho nên mình thêm xâm rạp ai đọc bản đất hào bản lên để bàn chạy đọc lê và còn nâng phiếp chưa mà nốt nâng phiếp chưa này đặc nóm hơi táo về miền phiếp chăm bạch và tẹo cả là kia dạng mạch khá xâm rạp mà nốt chưa đọc bỏ dương có đôi chữ chân rôm chưa đọc bỏ dương chúng cất thà vậy đại chia xa sầm khăn rồi bỏ ai đó bạn bình chạy dạng cho bạn na thà không niêm chia mình nu cứ về tay cả miền phết chia mình nu vận tài bảo cana dương mình chạy phong bảy giá được cả dương mình chạy cà phê thế viên đằng ai phơi dương bắt phết chia mình nu dương cứ tay cả miền chia phê vẽ môi để phù trường kế hơi đòi mong chọp mau cho mùi đằng à so cho bấy cứ tìm mùi à so để thường đằng chạy a à so tí 2 tạ tuông nâng chất hay nâng a à so tí 3 tạ tuông nâng chọng chăng đâm bay ới mnuh jeung aich miên phiep chea mnuh kư trâu tae miên phiep tiang 3 nâng kư miên nei tha trâu tae khlai chea mnuh dae miên phiep cheh dang
khai tới chưa mình đủ để miễn chất miễn sẽ cái đây sản lãnh miễn sẽ cái đây mê ta rồi có bắt đầu nâng ở số hơi nâng miễn chất trong bà thà của được có thơ vầy vầy xem xình ai nhảy thật tí bí cứ mình đủ tay tầm miễn bẹp bọn nâng phiếp cho nè đặc nóm chân phiếp cho nè đặc nóm cứ ở vầy đầy sống khăn cứ chưa mẹ cả tê xa mẹp nóm ở vầy đầy dương chóng ở vầy đầy dương miễn chất được ở vầy đầy dương chai nâng đầm bây tư xâm rạch cổ đài xâm rạch ở chỗ chị chân ai nhảy bàn thà phiếp cho nè đặc nóm cả làng mọc phí cứ tìm mùi chìa cả tạp bậc cách đầy mình đủ cực nê trời tầm miền phiếp cho nè đặc nóm chìa bị xét xâm đạp luôn ai nâng cửu xá hay nâng tí phí cứ chìa chùm được đại dương thử tự đặc nóm nè đặc tí đặc nóm sẽ thả bán xạ cung và tế chết được có bị phục lục hồi ở vấy đây chưa cô đau xâm đạp phiếp cho nè đặc nóm cứ đặc nóm mà nút đầm mây chú phút tờ phiếp chỗ chí năng tỷ pi đam bay chúa tơ rô manu đam bay chúa tơ rô phiếp số phép mệnh cố để dân an dễ tha ca đi trong ran và cọp đòi sạc đầy sóc năng sạc đầy sạ bài trong bất chi biến sự đặc sầm khăn na để tôn năng phiếp chi nè đặc nom năng phiếp chi manu đam bay sầm rạch nơ cô đào thằng pi ni miền này tham manu group khnề cứ sất tài chọn bàn chuột chí manu group khnề cứ sất tài chọn bàn số phép mệnh cố trong phiếp chi manu chọn bàn chuột chí năng chọn bàn số phép mệnh cố trời tài che prau phiếp chi nè đặc nom đam bay từ phơ ca sầm rạch nụ phiếp chuột chí năng số phép mệnh cố chưa bị xét vậy để ai đom sòng cọt muốn cứ manu pratna chọn cõi cứ chọn bàn số phép mệnh cố và chỉ xa trong cầu được bậc khiếm khiếm ăn lược chưa bậc thiên được bậc mùi đại thay ní đâm bị chồng mà chạy đùng lẽ ní nơi xa khiếm mưa khơi nơi xa rạp ra dạo mùi thồng trong chìm bịch chúng thầm ấy thầm một lúc rút rút đại cao trên máu nơi lược phục phàn đầy ní cứ xa lọ từng bọ hai một lúc tiếng bay một lúc đại cao trên máu ní cứ được khiếm phép thay cho bay chứ cứ cao máu cứ chọn chết cao máu miệt chết chọn chui chọn sờ lánh hai nâng cao máu miệt chết nâng chọn chọn thừa với muối để là ó chọn thừa với muối để ở trà xa này. Còn đây hai anh bạn chia mình nuốt khác rong nơi phật vị bạc, khai tôi chỉ thừa ông bơ muối để mình là ó, khai tôi chỉ thừa ông bơ muối để cua sọc bướm, cứ đòi xa tại còn quá nơi chậm này đắng để tôi nằm khiếp chi nè đặc nom này anh, chứ mình không lơ ông pi tụng đẹp tụng nong này. Thấy khiếm trong chun xa trong hội này, thay dương tay để chun po kia. Mà nên được được nông Facebook được nông cái đó được dùng chạy để chun po cái rùa thay rùa khai rùa chấm chun po ở miền sài gòn sóc chun po ở sài bái được chun po ở miền sóc phẹt này cồn và tại cà phê chun po này còn tại chun tới vợ khai tới chuyện cà phê thì tôi tại dương thừa chân trong trong xuân chun xa trong cõi thá mà dương trong sóc dương trong sài bái dương trong ở miền sóc phẹt này cồn bán lúc ra tại mình lúc chung bình dương lúc ra nơi không xa cùng dưới kê có sốc, kê có sợ bái, kê có miễn sợ phép mình còn. Chẳng dưới mình ai rùa nơi đời khuyên cả chạy rùm lệch mà đi. Mà nế, chẳng chẳng cái này chỉ xa trong hồi bảo khéo mà trong trong chúng chú mấy tháng. Ở vấy đây chúng rùi tất chất như ở trên chân bàn, ở trên chạy rùm lệch, ở trên bắt nơi phép sọc, ở trên bắt nơi phép trở nên, ở trên bắt nơi phép lộn lộn ý, cứ phép trở nên tất ngọt này hơi. Đại chí mê riêng của lực, chẳng mà khiêm dược. Bất thiên bất bí này mà bằng hàn chún ông bí tùm lẹ tùm nông rồi bảo viên chân châm xong ông bíu níu ôi bóng ôm bởi chìa bọt tật ớt riêng bí phép chìa nẹ đặc nông đảm bây đất nông khuôn dương cru xa dương nâng sừng cung dương ai từ rột sạch đầy sốc sạch đầy sốc bài nâng sốc phép mình của tiền ọc nìa và xong ọc quân bạc đảm bây từ tùa bàn cái tệm đẹp cắn tại lõ ọ chá xông an dịp hơi phép chìa nẹ miền cung phú dịp hơi xâm rạm nụ cực nìa nâng cực cru xa.